CM rong hanga hemalong katalon. Di phualong inodabang phi corona ke so ke longpo amethang amat kachikobir. Jivan Hanse ningkan potrok pen keso kapangji. Kardom pinipranta berta long penili sami jili Hanse pi non bertang tonpan arjek tha. Asam along realong tapi jope pen keso phainang ke bad bama jok non an ke kaphere me ang si nang le bomlo. Bangso COVID-19 na keso worke damtang bhomti arni sitami puthot bangke thom keso ang thek long pon thutang no. Bangso jok asam along ta bang thoker prahinian COVID-19 na keso phai lepontang no. Lockdown phuroni sipen hinia por hot asam along realong keso phai ke bat thek ponong le. Sitami non ke dobom phurun ke thom kang ke rapor hora bangke arni bang se COVID-19 na keso ang theka phai nang bat bama son se thek ponong no. Kedamtang bhomti arni sitami bangke thom COVID-19 na keso ang thek long pon. Keso ang theke long bangke thomatumta Mumbai pen ahem ka chewang atumpuse Assam Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahin pen Twitter along pangdakpon. Keso kelong bangke thom ang bong pen bang hini abangke Assam asor la pen inura bangke Mumbai pen nangke thondon ambulance kaparting abang. Bang hini aphan Jorhat Medical College along sis selang bomlo la pen ambulance kaparting abang phua phana bangke pachidam thujoilo puta Health Minister Sarma pen Twitter along pangdakpon thu. Akim ya keso bangke thom pen Assam along non amat bang ingkor rathok se atum keso chelang bomlo. News Desk Report Karbiang Long Live. Pai pualam the karjulong penta ning ingsami. Pai akang hona sonthot bangso perthe long ridam eta long athaive. La pen e pai kang hona sonthot madu long penta longle. La sipini perthe adang payarani. Kado kavya tumta methang apaya phan aman chipi ponsi payarani talon pon. Payarani katalon cheng laki inut ena jarvis po anim sopi amethang apai kachevoy arni pen pache tondon si kedamtang pharo crazer kepra narkep aningkan aru niphai kep arni Virginia St. Andrews Methodist Church halongsi payarani talon pangcheng ponno. Hala bangso arni pen nang talon bom si pini arnian pai akphan kaching hon ang thek chibi ponsi payarni talon ponno. Lason pini payarni pen pachitan ponsi Jirpis Group atum chingrum pen Karbiang Long Autonomous Council CM tuliram rong hang ahem palidam. Bangso keda mahut pini payarni aphan kapanong pon him kedok matik kek CM achor kacheteron pi arideng pensi inthan pon. Lapusona por hot pai pualam thepen panong ponsi suri phora khre isya tangka CM Relief Fund Jirpi Group pen pipajer pon. Halapur Rongsopi Preaching Station ahin penta Kardom Kardia Hemalong Kalisita Edon Doni Chingrum si Payarni Talon Pon. Bangso katalon pon ahot Edwin Terang pen Mai Chari Ponsi Payarani Kardom Kardia Mai Pangcheng Pon. Bangso hot nang paya phanle pache hoklong non sarlamthe angdeng pi ingkoi rakethom angdeng so ingkoi rapho ke jong pona teng pen dikon ratesh rongpar ahin pen si paya kang honoputhak thanpar jupon. Bontanang chepauri nei tumke doan tami nang phansi nang chinghon nei krinang pabulong le ni tum nang phan ni ngarong nang pivere. News Desk Report Karbiang Long Live. COVID-19 na keso kang dang pluba porhot methang sitame kachere ke dodon ke nang sot puma thaponsi auto ke vek lapan kache thabdon bang hini atumta mastriko brab nangji lapan araki pen auto vek long lepura HAA atumpen kapachini pon. Hamren rong supiang kang home truckser cap sose auto do arnivang auto chovek choratum COVID-19 na keso kang dang pen chiklojoni sose thang chokle mathai kave pen kereng kisung penang andolo non asap so kang ker kapajok pona jok auto chovek long lo. Bon sitame sorkar pen kapachini aron kapatepek mas kachikup kavedera jok penangan auto kachovek abang phuatu maphan raikom sai khia tum pen sodak mas kachikup jian parta
kache thap bang hini anpar thaplong le pupena jok ake sung chitong nanglo lasi hamren along auto kachovek abang photoma phan pini hamren auto rickshaw association atum penang an chitong se sarkar pan kapathe karon ki kroidon jia phan pachini Ciklo Joni thak lo eli tum kamani dun lasi auto solai chot banga auto solai chot tum ta la pensi reng idun lo sita non eli tum chethek long lo sita la pusi suli bom lo mat non bang keng eli tum auto ta vek long le da lo ayat ta itum ke asai vaya beda lo la auto driver tum ta la ke vek tum ta adab baji narkepen ha ari yang sampai pho si sulilongi pusi pulo la si lapen aku driver tumhan nili tu auto si shona driver tumhar pachini kangtung la poen lo max kilogai naing pulo driver tumhan ta max ta kilogai nang ko lapen passenger ka kiduna tumta la tumhan ta max keton the pulong te gari ke utu pen uthai long le ada porphai nar kepen arni kangsam porphai pho ansi auto gebek long japhan apor hot ponno আমাৰ হামৰেনৰ অটো এছ'চিয়েশ্যনৰ সকলো গাড়ী চালক তথা মালিক ড্ৰাইভাৰ তেখেতসকললৈ এটি অনুৰোধ কৰিছোঁ এই লকডাউনৰ সময়ত তেওঁলোকে যাতে মাস্ক পৰিধান কৰি লগতে পেছেঞ্জাৰ দুজনতকৈ অধিক মানে উঠাব নোৱাৰিব আৰু উঠাবও নালাগে যিহেতু আমাৰ এইখিনি নিয়ম পালন কৰিবলৈ ওপৰৰ পৰা নিৰ্দেশ আছে আৰু নিজৰো অলপ চেফ সাইডৰ কাৰণে halapu auto kachovek chat abang photum pen jang thua dor ke bat anpar ta kache thapatum kadure jok auto ke vek ale kabe aputhak ning ripon an han kachanam aphan si auto ta nangbar lo vek long lo sitame nono bangke sarkar pen puthot ni tum phan awar sainang pithulo angke sarkar penil tum phanai pi ke matro bangini bahini atuman si thamponong chati enggak la bahini yang bong la sopen ali koson la na tum dojima be nile tum ali abang ke long sung piklo ar mane jang thuta dor so piklo anke bahini pulotang te nile tum ta ke rengye war sai sung pik Daniel Inghi Karbeng Long Life Hamren Dipu rong thang along ke do Laxmani Laskar town out post along damsi nili corona ke so ke long non amat se ke lang aphan nang ponang ji pusi kachoning ridam Is it correction? আপনার নাম কি বাইরে কি কইছিলে Asamalong corona bor kangdang boma pora hotsi todap adap dipu rong sopi rong thang along ke do Laxmani Laskar pu inot abang phi dipu town out post along damsi nili corona ke so do lase prabjen pensi nang lang ponang ji pusi choneng ridam la so hot pherangkia toma thengno bangso bang phi kache thana tengki nili sopo Pankaj Laskar tuyeng sang along saka chongdap dam bonta kedam tang aruni phainar kep arni nili sopo hemnang le data phi penke a okareng no son dokoklo lapen nili methang amata okareng no son ke dokoka jok corona sinangki unlo puje mathasi nili ladak dipu town outpost along banglo lapen nili sopo bangke a okaprana satlang kachilang dam japhan dipu medical college along se dam phetlo pusi pherangkia toma thengno ningje Halapu police atum tong sakot 108 ambulance gari phansi dipu medical college along corona ke so do ave sat ke lang japhan toilo sitame api berta ke long dona tengke apaya so phanta corona ke so ang theke long pon pedara jok ahem pache damlo corona ke so ke long pu bang so bang phi ami thangka che ko berda ma jok malom so por ke dipu rong spi along ta hur ke chosan se nang dolo News Desk report Karbeng Long Live Langhen constituency Jaipong Hawar Borsing Hanse Arong Amikar Jivan Hanse paralysis ake so penajok ningkan photrok so se kiso kapang jika chilang ijiaphan Karbeng Long Autonomous Council Kacharia Songjapo CM along akerap kachohan
जीवन हंसे अर्ता थोंके प्रफो कायलों कोपाई के लंग नुआ सोन चिमानसी की फोनंग जियांग अंग के दोको गजok पैरालाइसिस के सोचोलोंग लॉक से निंकान फोट्रॉक प्लेंगलिम के सोकपंग पेन लॉक निंकान अर्जन हेम आर्लो के दो नंग लॉक पेन से कांग तिंग कथेयांग अकाई चिपादाम इलो जीवन हंसे अचर बिकातक बिपी पेन असोमार बंगे थमदो लकी क्लिमसन हंसे असोंग हंसे लपेन रश्मिका हंसे पियातुम हेनलो bonta bikatok bi pike matha ke meme derajok kedamtang ningkan hini ke thamaprang apena na pok et jivan hanse ke so kapang ji che theklor phita anut kapre kabang pholong asomar bang hini che pondet si chokadun juilo la sojok jivan hanse ke so kachilang ji aphan kelang abang ka be pen chenglok asopo kleng klim son hanse poso so bahini hemret kachilang iji aphan pen chenglok kicho ke jonavar sayan ta kasak sak dokoklo kedam tang aning kananta angjur piatum si ajo pherlo kitun kedang pi pen chenglok prekja masai ang denganta langchari dun bomlo anparta jivan hanse angjur pi mina hanse pi berta na kapale atengke ningkan photroke so kapang jiwarta na phita rongber rongthak rongasoratum inut bakta kerap loka bang abi pusi nang chethan lasi jivan hanse aphan ke so kelang iji aphan karbeanglong autonomous council kachari asongjapo CEM tuliram rong hang pen chenglok komane aning ke mission abang phuatumalong akerap kelong iji aphan angjur mina hanse pi ahin pen kachoningri padopon rumila rong hang pi arong ke borsing hanse arong dak nilitum borsing aro hanse arong en hanse hem akis esok perelais akisu laso akisu ajoine sarkar phansitame ke जीवन hanse phan kerap pijima pusi sarkara hin pen nilitum chuning risi raptha pusi nilitum chuning rilo akithe kiding anatum phansitame la amuka जीवन hanse phan rapnoi pusi nitum rat atumta nanglitum phan chuning ripon lo ningkan kan bang tulo keso aning kan ke do olo aning kan ke do pusi aning kan ke do olo angko lang talang lo kave ajoini amat lang the delo lasi apiso so tumai me apiso aso tum do povai phak sitame apiso aso takiso ajoini penama la tuma phan iriti kang bupsi bitikang kok lo non ke asopo bihegla asopo do pusitame asopo bangke lana thela komane ningke me abang photum jivan hanse ke so kapangji me nangji pu matha pen la aber ki pipon bank account number 74180100255551 IFSC code number SBIN ORRLDGB along akerap palelote long ekpo Roshan Hanse report Karbianglong live Pini prime time berta ke lapon sekang toniklo do me thak me kardom